Nanhte mahtang akyu hpyi ai shaloi, nta dinghka hpe la da nhtawm, myit hte n mu lu ai nanhte a Kawa kaw hpyi mu. Mahte daw kaba 6 daw kaji 6. Shiga madan nga ai nu a hpunau ni e, dai ni akyu hpyi ai lam hta grau nna manu dan lachyum pru ai hku hpyi htinglu lu na matu n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni a hpyi jahtau ai nsen hpe madat ya nga ai, ngu ai makam gaw, kalang maran anhte hpe akyu hpyi ai lam hte seng nna, chye na shut shangun chye nga ai. Galu galang rai ga si law law shatsawm let akyu hpyi yang, Karai Kasang grau nna madat ya na re ngu chye na shut mai nga ai. Anhte hpyi jahtau ai lam hpe Karai Kasang madat ai lam gaw, anhte galu galang rai akyu chye hpyi ai majaw n rai nga ai. Akyu hpyi ai aten hta shi Karai Kasang hpe nang saw shaga lu ai hte, shi hkum nan anhte hte matut mahkai ga shaga lu ai majaw she rai nga ai. Dai majaw, akyu hpyi ai hta anhte a karaw hpe hpaw let, shi hkum nan hte grau lachyum pru ai hku matut mahkai nna, hpyi htinglu chye na grai ahkyak nga ai. Madu Yesu gaw Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 7, 8 hta, nanhte akyu hpyi ai shaloi, maigan masha ni zawn lachyum n pru ai ga ni tsun kahtap htap hkum rai myit. Dai maigan masha ni gaw shanhte galu galang akyu hpyi ai majaw, shanhte a hpara ni madat ya na zawn nawn nga ma ai. Nanhte chyawm gaw, shanhte hte hkum bung nga myit. Nanhte a Kawa gaw nanhte grai n hpyi ai kaw nna pyi, nanhte hta hpa ra nga ai hpe chye ya nga ai, nga nna, akyu hpyi ai lam hpe yu jut nna, ning mu nna, chye na ai lam nnan hku tsun jahtum da ai re. Madu Yesu grai n du sa shi yang, Karai Kasang a myu sha ni gaw akyu hpyi ai lam hpe lit magam shingrai htunghkara langai mi hku hkap la da ma ai. Shanhte a matu hpyi htinglu ya na matu sha hpyi ma ai. Madu Yesu bai sharin shaga ai gaw, Karai Kasang gaw tsawra chye dik ai Kawa kaja re hte maren, tinang a kashu kasha ni a ra kadawn ai lam ni hpe n hpyi shi ai kaw nna pyi chye ya nga ai, jaw mayu taw nga ai. Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 7 hta shi tsun ai gaw, nanhte ngai hta noi nga nna, nye a mungga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte lu na myit dai, nga nna sharin shaga da nga ai. Dai majaw, nu a hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte a hpyi jahtau ai nsen hpe madat ya nna, jahpring shatsup ya nga ra sharawng nga ai hpe dum nga ga. Anhte a karaw kata na ra sharawng ai lam ni hpe jaw ya na sha, shi galoi mung amying nga ra ai re. Nu a hpunau ni, akyu hpyi lam hta Karai Kasang hte grau nna ni htep ai hku matut mahkai nga lu na matu gaw, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni a hpyi jahtau ai nsen hpe manu shadang ai hte madat ya nna, mahtai jaw ya ai, tsawra chye dik ai Kawa kaja re ngu nna kamsham nga na gaw grai ahkyak nga ai. Ndai zawn kamsham wa lu ai hpang, anhte a karaw hpe sharai ya nna, shi ra sharawng ai hpe jahpring ya let, shi hta grau maju jung wa lu na matu aten e jaw ra nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte ra ai hpe chye de re ai hte, anhte a matu kaja dik hpe jaw ya mayu ai wa re majaw, anhte hpyi nga na malai, shi hpe mahtang anhte prat a matu ra kadawn ai lam ni hpe jahpring ya na ahkang ajaw ai gaw grai mai nga ai. Shi anhte a matu kaja dik ai ni hpe mauhpa atsam hpe jaw ya na ra ai. Yeremia laika daw kaba 33, daw kaji 3 hta, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htang ya nga n nngai, nang hpa mung n chye lu ai mauhpa amu ni hte mau kajawn na zawn re ai amu ni ngai nang hpe tsun dan na de ai, nga nna mung anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Dai majaw, Kawa Karai Kasang gaw anhte hpyi ai hte maren, shi jaw ya na hpe kamsham nga ai. Shi anhte hte ga shaga mayu nga ai. Shi a myit ra ai lam anhte grau chye chyang wa na hpe shi ra sharawng nga ai. Shi a salum kata na, anhte a matu hkam sha lam hpe chye na shangun mayu nga ai. Anhte a karaw kata hta shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi mung, Kawa Karai Kasang a sung htum ai yaw shada ai lam ni hpe hpaw madung ya nga ai. Dai majaw, akyu hpyi ai aten hta anhte ga tsun nga na malai, Karai Kasang a salum htuk htak ai nsen hpe na hkra madat ya ai aten la ga. Anhte a prat hta shi a myit ra ai lam ni jahpring ya na shi hpe aten e jaw ga. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.